maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Tu es notre espérance. Tu es notre salut. Tu es notre lumière et notre grande paix. Toi, la source de vie, tu nourris ton royaume, tu fais de Yeah.
Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfantées la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant revenez, fils d'Adam. Car les millions sont à tes yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit. Le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis l'auteur devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours et déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre est que peine et mécompte, elle s'écoule et nous nous envolons. Qui a reçu la force de ta colère et craint la vénance de ton bourreau? Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusqu'à quand, prends-en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment et les années où nous connûmes les malheurs. Paraisse ton œuvre à tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, psaume 107. Mon cœur est prêt, ô Dieu, je veux chanter, je veux jouer. Éveille-toi, harpe cithare, que j'éveille l'aurore. Je vais te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'au ciel ton amour, jusqu'au nu ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire, pour que soient délivrés tes bien-aimés, sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé en son sanctuaire, j'exulte, je partage si cher. Je porte la vallée de souffrance, à moi Galahad et Manassé. Éphraïm est l'armure de ma tête, Judas mon bâton de commandement. Moab le bassin où je me lave, sur Édom je jette ma sandale. Qui me mènera dans un lieu fort, qui me conduira jusqu'en Édom? Nous aurais-tu le jeté au Dieu, tu ne sors plus avec nos armées. Porte-nous secours dans l'oppression, niant le salut de l'homme. Avec Dieu nous ferons des prouesses,
et lui piétinera nos oppresseurs. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Cantique de la Sagesse, page 263. Dieu de mes pères et Seigneur de tendresse, par ta parole tu fis l'univers. Par ta sagesse tu formas l'homme pour qu'il domine sur l'ouvrage de tes mains, pour qu'il gouverne le monde avec ordre et justice, et d'une âme droite exerce l'empire. Ne me rejette pas du nombre de tes fils, je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Un homme faible à la vie courte, trop petit pour saisir tes décrets et tes lois. La vie est accomplie des enfants des hommes, suivant que la sagesse sera comptée pour rien. Tu m'as choisi pour régner sur ton peuple, pour gouverner tes fils et tes filles. Tu m'as ordonné de bâtir un temple sur ta montagne sainte, un autel dans la ville où tu demeures, une copie du sanctuaire que tu fondas dès l'origine. Oh, la sagesse près de toi qui sait tes œuvres, elle était là quand tu fis l'univers. Elle connaît ce qui plaît à tes yeux, ce qui est conforme à tes ordres. Dépêche-la du haut des cieux, de ton trône glorieux. Elle travaille à mes côtés, va près de ce qui te plaît, car elle sait et comprend tout. Et prudemment sera mon guide en toutes mes démarches, me protégeant par sa puissance. Alors je conduirai ton peuple avec justice et serai digne du trône de mon Père. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Psaume 96. Jubilate Deum, jubilate omnis terra, jubilate Deum. Exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et les vols alentours ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit les chavires. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Montre au servant des idoles et qui se vante de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, si on entend les jubiles. Les filles de Judas exultent en raison de tes jugements, Seigneur.
Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu même qui déteste le mal. Il est grave les âmes des siens, et de la main des impies et des livres. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. De Philoxène de Mabug au 5e siècle. Ne te retourne pas. Voici, les sillons sont en droite ligne devant toi. Si tu as nié, ne confesse pas de nouveau ce que tu as nié. Ne regarde pas tantôt devant toi et tantôt derrière toi, mais n'aie qu'un seul regard, droit devant toi. Car celui qui regarde derrière lui et devant lui ressemble à quelqu'un qui va et qui vient, qui marche et retourne à la même place, et qui ne s'éloigne pas du lieu où il est. Personne ne dit de celui-là qu'il marche dans le chemin ou que ses pas le mèneront au bout du sentier. Car tantôt le souvenir du Christ vit en lui, et tantôt son âme est morte à cette mémoire. Tantôt il jeûne sans mesure, et tantôt il mange désordonnément. Tantôt il disperse son bien pour l'amour de Dieu, et tantôt il est pris de tristesse de l'avoir dispersé. Tantôt il est rempli de l'amour du prochain, et tantôt il est torturé de ne pouvoir se venger de ses ennemis. Si donc quelqu'un va et vient, s'avance et recule, monte et descend, se lave et se tâche, renonce et devient avide, s'abstient et désire, par ces choses et de semblables, le chemin du disciple n'est jamais fini. Le disciple reste sur place et n'avance pas, et il n'atteint pas ce après quoi il court. Et comment l'atteindrait-il en ne courant pas? Si donc tu es sorti après Jésus, marche derrière lui et ne te retourne pas derrière toi. Souviens-toi de la femme de Lot, elle devint une colonne de sel, comme il est écrit à son sujet, parce que l'amour de ses parents et la voix des gémissements de ses amis la pressaient, et qu'elle s'était retournée pour regarder derrière elle.
Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, en cours de route, un homme dit à Jésus : Je te suivrai partout où tu iras. Jésus lui déclara : Les renards ont des terriers, les oiseaux du ciel ont des nids, mais le Fils de l'homme n'a pas d'endroit où reposer la tête. Il dit à un autre : Suis-moi. L'homme répondit : Seigneur, permets-moi d'aller d'abord enterrer mon père. Mais Jésus répliqua : Laisse les morts enterrer leurs morts. Toi, pars et annonce le règne de Dieu. Un autre encore lui dit : Je te suivrai, Seigneur, mais laisse-moi d'abord faire mes adieux aux gens de ma maison. Jésus lui répondit : Quiconque met la main à la charrue puis regarde en arrière n'est pas fait pour le royaume de Dieu. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Dieu d'Israël, il visite la fête de son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Souvenir de son alliance sainte. C'est bon, juré à notre père Abraham, de nous donner qu'à franchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, ça est le vent qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur son de la ténèbre qui gise dans l'eau de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié. Par la main et nous
comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père, qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Dieu qui donne la preuve suprême de ta puissance, lorsque tu patientes et prends pitié, sans te lasser, accorde-nous ta grâce. En nous hâtant vers les biens que tu promets, nous parviendrons au bonheur du ciel. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit-Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons